Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya. Pada kesempatan kali ini saya kedatangan paket dari Tokopedia, yaitu Boya tipe MM1. Kita akan unboxing sama-sama. Yuk, cekidot. Oke, ini dia paketnya teman-teman. Saya beli di toko LBM Elektronik yang berasal dari kota Jakarta Barat. Kalau kalian mau belinya, nanti linknya saya taruh di deskripsi. Dia ini juga jualan juga di Instagram. Nanti link Instagram juga kami taruh di deskripsi teman-teman. Kita langsung unboxing sama-sama. Harga saya beli ini cuma Rp300.000. Cukup murah sih sebenarnya. Kalau saya beli di toko di kota saya di Linggau ini bisa 500.000-an ini. Yang kalian suka, jika kalian beli barang elektronik itu dapat bubble ini untuk mainan. Oke, apa yang ada di dalam box ini kita buka sama-sama. Ini ya, ada bentar dari mana. Dapat kartu garansi, warranty card, dan manual book. Oke, kita lihat langsung ke barangnya. Ini kita dapat untuk dipasang di kamera atau di holder tripod yang ada utata itu teman-teman. Ini kita dapat ini mikrofonnya. Ini mikrofonnya teman-teman. Harga Rp300.000. Di sini juga kalian mendapatkan bonus mixer yang lembut sekali, bulu-bulu ini sebagai peredam suaranya. Kita pasang kembali. Juga dapat jack yang 3 ini untuk smartphone, ada tulisannya. Oke, bentuk smartphone. Lalu yang ini, yang 2 ini untuk ke kamera, sebagai ke jack mikrofon kamera yang 2 ini. Lalu di sini juga ada dapat tas untuk membawa perlengkapan ini. Sudah kita masukkan ke dalam tas teman-teman. Cukup simple teman-teman. Nanti kita akan coba mengetes barangnya. Oke, kita akan coba untuk ngetes sebagus apa ini mikrofon Boya MM1. Saya akan coba rekam tanpa mikrofon, suaranya seperti apa. Oke, tes 1 2 3, 1, tes mikrofon. Lalu selanjutnya kita pakai mikrofon Boya. Oke, tes 1 2 3, tes 1 2 3, 1 1. Tes mikrofon. Oke, nanti kalian bisa nilai sendiri hasil videonya, hasil rekaman suaranya.
Ini yang tanpa mikrofon Bu ya. Oke, tes 1 2 3 1 tes mikrofon. Yang ini dengan mikrofon Bu ya. Oke, tes 1 2 3 tes 1 2 3 1 tes mikrofon. Kelihatan lebih jernih kan teman-teman yang pakai mikrofon Bu ya. Yang suaranya lebih besar, sedikit ngebas. Mungkin untuk sekitar harga 300 ribuan menurut saya ini worth it teman-teman. Kalau kalian mau memulai itu buat channel YouTube, apalagi di outdoor, karena bulu-bulu ini peredam suara ini lumayan efektif untuk kalian ketika merekam di tempat yang sedikit bising. Jika kalian berminat, kalian bisa belinya, linknya nanti kami taruh di deskripsi. Jangan lupa klik like, share, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.